Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi, tuni i topic diu hi i gamsung uva thilsoh ho abanban in hin sei u hitin, Israel le Iran kidouna chungchang ho jong chu ihin sei tauvin. Hichea jong chu gamjat chomchom kikum dinga um, chule Pakistan ho jong kikum a, ahivangin akichat phat uvin anungjam kit uve ti ho jong a statement bol ho jong chu ina sei u ahitan. Tuni a hi, tu video a hi, eiho gamsung thilsoh ho hin veu hitin, Meitei gamsunga ichan gei soh a, ahilou vaile Kuki chaten ipi bola Meitei gam a hi nungchen ding kinom talou ham ti ho jong hin sei u hitin, tua hi ihin dalhah nung uva achenkhompi ho Pangal ho jengin jong, Meitei Pangal hi chu chi Pangal i ga ti ji vang uva, amaho jong hi Meitei Pangal kiti tho ahin, Meitei kiti tho ahiuvin. Athingnoi hihen, ngaipi hijongle Meitei ho lah a hi amaho jong jao jing u ahin, ahinla tua hi i gamsung uva hi i ga vetna hile amaho jong dimsetna um kit ji nalai uvin, hiche ho jong hi masanga patna video kana sem a jong chu kana sei tan. Amaho a kona hi Meitei hon amaho hi thulahna anei u ahi ti a jong hi kana sei jing ahin, ahinla ka nam mite ho chingthei u hitin, i khosah dan ho hi pilthei tah a na i toh lou uva ahile i gamsung u hi boina hung sang deu deu ding ahi. Hijeh a chu Kuki cha tilouva hi thunei behseh i peh lou diuva jong hi namdang ho hi ihin kihetsah u ahin, aban le hiche Pangal hon jong tua hi Meitei police ho hi atahsan tapouve ti hi chu tuchung kiboina jong chu ihin sei diu ahin, mi khat kithana hiche chungchang a hi nasatah a boi a, tuni a jong chu commando ho toh songa kisep touva Meitei police ho chun nasatah a tear gas ho jong akap uvin, hitia chu ana kidel touve ti ho chan gei jong hi mu ahin, i het theina diuvin hin sei u hitin, chule Milong hon jong Kuki chate akichat dan dan u hi tua hi Kolgam hihen Phaigam hijongle akichat jeh uva hi Government of India hi nasatah a tildohna dinga hi thu jat chom chom Ukhrul Times mangcha a hi thuso ho abol uvin, adehset a Tangkhul ho hin nasatah a pan alauve ti ho jong hi mu ahin, hichea hi Kuki chate chingthei tah a vai i hop u angai ti jong hi kahin seidoh nomin, tuni 17 June 2025 nilhah a jong i gamsung chungchang seithei dinga Pathen in hun pha le phat pha eipeh jeh in Pathen i ga thangvah masa uvin ahi. Amasapen in jing nikho a tohgon ding ho ga seikhom u hitin, hichea hi Kuki Women Organization for Human Right ho, amaho hi Manipur ho ahiuvin, hichea jong hi ga ve leu chun Churachandpur District, Manipur ahiuvin. Hitia chu masanga patna hiche jong khel in kiti le kikhel theilou ahin, amaho hi Meitei gam a cheng nom nalai ahiuvin, hijeh a chu hitia hi Manipur a hi akikoi a, Churachandpur District a hi kikoi jing nalai ahiuvin, hijongle i nam i gam a dinga hi panla a pang jing ahi ti jong hi ga het thei diuva in sei u ahin, ahile amahon tepna ahin bolnau hi ina simsoh kei diu ahin, athuchang ho vang hi khat khat na abanban cha a kahin sim lou ding ahivanga chu, athu a kijih ho hin ipi asei ham ti hi het theina diuva abailam thei pen a hi ihin sei chom got diu ahin. Hiche hi KWOHR in tohgon ahin neina a mipi ahin tepna hi janhi a tepna ahin bol u ahin. Hichea hi Kuki Inpi ho toh hoitah a kihoulhahna akinei jou nungin 18 June tengle hin tohgon nei ding ti ahin, ti chu rally nei ding ti ahin. Hichea hi mipi jouse kigongsa um ding, aban le amun, aphat hi ahile pung 11 le kipan ding ahi ti ahin. Hiche hi Koite playground a patna mini secretariat Tuibong chan gei kijotna um dinga hi thuphon ana nei uve ti hi mu ahin. Chule tunia thusoh ahin bol kit nauva, press release ahin bol kit nauva hi ahile, hichea hi KWOHR in ahin seina hi ahile, NIA le CBI in Kuki chate chunga atohgon ho hi akidei poi. Imacha warrant umlouva, anop hunhun a Kuki chate eimat uva, hitia hi case eibolkhum uva, khat khat na eilodoh pau hi, anou lou a eiloh pau hi akilungdam tapoi. Hiche ho a hi kimo um talou ding ahi, kisilent talou ding ahi, thipbeh a kium talou ding ahi. Hijeh a chu rally hoitah a che ding tohgon akinei in, hiche hi 18 June 2025 Wednesday ni hiding. Aban le mipi kikhop khom hi pung 10 le kimvel a kisukhom ding, pung 11 na hi program kipan ding ahi, ti hi ahin, aban le hichea hi mi jouse hung pang dinga jong hi tepna anei uvin, media ahin, koi koi hijongle apang thei jouse, minu mipa, nungah gollhang ho jouse, apang thei chan pang dinga jong hi hichea hi tepna ahin bol uve ti ho jong mu ahin, ahile hiche rally jou tengle hin Union Home Minister koma jong hi memorandum pehlutna ho jong um intin, aban le hiche organize hin bolna a hi mipi jousen cooperate ti chu, kilungtoh tah a pangkhom dinga jong hi tepna ahin bol kit uve ti jong hi mu ahin, hiche kin gona hi Kuki Inpi Churachandpur le Kuki CSO ho, hiche ho toh kithokhom a KWOHR in ahin makai ding hichea hi tohgon um ding ahi ti ahin, chule hiche langa jong hi Manipur ho mama ahiuvin. Kuki Inpi Manipur ho, Information and Publicity a kona thuphon kimu hi ahile, amahon jong tepna le hetsahna ahin bol u ahin, hiche hi akibangbang ahin, CBI le NIA in tu chunga Kuki chaten na ahin, Kuki chate chunga na atoh dan ho hi akidei poi, hijeh a chu ahithei ahile, nam sunga union hihen, club hihen, youth hihen, akoima jouse hichea hi hung pang soh kei dingin, tahchanu tahchapa ho jouse tepna ahung kinei tia jong hi amahon jong phondohna ahin nei kit uvin, abana hi achaina Manipur ho tile hen, KSO Manipur hon thuphon ahin, hetsahna ahin bolnau hi gave kit leu hen. Hichea hi amahon, hiche rally aum sunga hi, jingkah lang pung 5 a patna, nilhah lang pung 3 chan gei hi, total shutdown um ding ahi tia jong hi, phondohna le hetsahna, mipi ahin nei uve ti jong hi, iga het thei diuva ihin sei u ahin, tuhin achom khat hin sei kit leu hen, igam sung uva hi 2027 teng le hin, census athah a bol ding ti ho tohgon um ahin. Hiche hi mi jousen ihet soh kei diu katahsan in, October 2026 ahilouva ahile, March tarik 1, 2027 teng le hin, hiche tobang tohgon hi um ding, hiche phase ni a kibol ding ahi ti ahin. Phase ni a kibol lona pen hi ahile, gamdang ho hi gamvot ahin, hitia chu vuhkhehna gam ho jong Union Territory ho jouse hi hung kibol ding ahi jeh a chu, hiche lailah ho hi aphat ahung lhin theilou ding jeh a chu gamdap ho hi kimabol ding, gam dap lou tile hen vuhkhehna lou ho hi eiho gam ho tobang chu March 2027 teng le kibol ding ahi ti pa hi ihet theina diuva ihin sei u ahin, hichea jong hi Kuki chate ilhahsam nau hi ipi jeh ham tile, 2000 laiya chu kana sei hitale akilom in Kuki channel langa chu. Kana seina a chu ahile, eiho hi Haokip ihi ahile, H kikoi hen lang, abana imin hi hen lang, achaina a hi Kuki kikoi ji le hin, i population u hi tam ding ahin, mi vet tonta a khat jong kihi ding, min einoise lou ding ahin, ahinla tuni a hi Kuki tribe sunga, tribe tampi um ho hin, imin isun uvin achaina a i tribe min ikisut uva ahile, Kuki hi umlou tobang a ikimu ji ahi. Hiche ho jong hi ilhahsamna khat u ahin, min einoisena ahilouva ahile, i population alhomna, khat le khat, tribe a tribe ma kikhenna, hichea hi hung pengdoh ji ahin, hijeh a chu hiche ho kibol thei hen lang, 2027 census ahung kilah teng le hin, hiche masang ngeiya hi, i nam sung kisuhtup hen lang, i min jih dan hihen, i min peh dan ho, government in ei recognize dan ho hi hoitah a kibol thei le vang chu min eija dom inte ti chu neokhat i dei jeh uva chu hiche i hin sei u ahin, i hetsah u ahin, hijongle i ga bol ding dan ho chu pha i sah dan ho i ga sei u ahin, ahinla Kuki Inpi Manipur hon tohgon itobanga anei kit diu ham kihelou ahin, hiche dungjuia chu kibol thei hen lang le chun i nam sung hi hat lheh ding ahi ti ahi. Tuhin Pangal le Meitei kiboina chungchang ga sei kit leu hen. Pangal ho hi masanga patna i vetna hile, eihon Manipur i hin dalhah uva, Meitei le Kuki i hung kikhen jah uva kona hi, i gamsung uva hi boina, i chenkhom lai uva, i boina sang uva i hung lhom jo ahi mu ahitan. Ahinla, tua hi Meitei ho toh chengkhom hi, amaho Meitei Pangal akiti vang uva hi, amaho kikah a jong hi kitohmona aban aban a hi um a, akhenkhat hi drugs a hi angoh uva, drugs business bol a hi angoh uva, atha loi, akaplih loi, ahilou vaile akhenkhat hi demand abol uva, sum le pai demand abol uva, apeh lou jeh uva atha akhetlih u ti ho hi ana um jet jet ahin, i hetsoh kei u ahin, gal ahung boi til a pat a news ho update i hin bol uva jong chu i na sei jing u ahin, Pangal ho hi genthei kisa mama jing, Meitei ho hin deilou bol a abol bol jing u, tua jong hi Arambai Tenggol min a hi avel avel a hi sum athum uva, achang le pistol toh, mobile phone toh, head letter ho toh amat doh uva hita chu, police ho jong hin amat amat jing u ahin, hinla tuni chan geiya hi atang deh poi, adehsetna hi Meitei Pangal ho chunga hi, Pangal ho chunga hi Meitei ho hi ahahem lheh nalai uve ti ho jong hi mu ahin, tarik 10 le 11 kikah a jong hi mi khat ana kiholmo ahin. Hiche pa jong hi a case vang chu hoilou ahi, hoilou ti le hen. Hichea a case dan dungjuia chu ahile, ama hi gucha a kingoh, gucha a kingoh a ana mat u ahin. Ahinla gucha chu rule dungjuia, ahilouleh law dungjuia, government dan dungjuia chu ahile, gucha a kimatna ahile chun police custody a um ding, police station a kikoi ding ahin. Ahinla tua hichea gucha pa hi police custody a umlouva, Arambai Tenggol ho hin amat uva hita chu ana khetlih jing a, ana khetlih uva vadunga ana pailhah u ahin. Tua jong hi along hi vadunga ana mudoh u ahin. Hijeh a chu tua hi Pangal ho hi lungkim talouva, amun amun a amaho umna cheh a hi kiphinna ahin nei uvin ahile, commando ho hin ahin nailut uvin, commando ho ahung phat uva hi, nangho Meitei police ho hi katahsan pouve tia hi songa ana sep uvin, hita chu alang alanga hi kiboina ana umin, tear gas ho jong nasatah in ana kap uve ti ho jong hi mu ahin, iga het thei diuva chu hiche vadunga hi ana pailhah u ahin. Hichea kona ahin lahdoh uva, hita hi gari chunga ahin hetdoh uva, hita chu a in uva agathah u ahin. Hijeh a hi Pangal ho hi ichan ham khat a hi Meitei chunga hi lungkim talouva, ani ani a hi kinahna um jing ahin. Hiche case chungchanga jong hi, hichea police pan aseina a hi ahile, aman aseina a, hiche SP pan aseina a hi, hiche case toh kimatna hi Meitei ho jong mi ko lang kiman ahitai tia hi thuseina ho jong ana neiyin, ahinla Pangal ho hin adeidan uva chu ahile, Arambai Tenggol hihen akoi hijongle, hichea mi that ho chu amahon jong mi athau ahin, ama jong chu tha ding ahi ti chan geiya hi thuseina ho ana nei uvin, ahinla hiche athusei ho chu a leader ho hin ana nelkal uvin ahile, hiche anelkal jeh uva jong chu meeting abolnauva hi nasatah a kinahna ana umin, Pangal langa gollhang jep jep ho hin thingtum songtum ho akipat uva, a leader ho nasan gei jong hi jep ding agouve ti ahin, hichea iga ve leu chun hita hi mi tampi kikhom uva, a leader hon Athu lhuh ding dan ho ana sei u, apanlah ding dan ho ana sei u ahin, ahinla hichea kikhom mipi ho hi alungkim tapouvin. A case jeng jong hi, tua hi Manipur Police a case kibol ponte, NIA ahilouleh CBI a hi FIR kibol ding. Amahon hiche chungchang hi NIA ahilouleh CBI in khol hen, Meitei Police ho hi keihon ginchatna mongmong kanei pouve. Hijeh a chu tua athat ho hi akichen e ti ihet mongmong uva ahile, amaho jong that jeng uhen ti chan geiya jong hi ana lhangsap uve ti ho jong hi mu ahin, a leader ho hin Meitei le Pangal kikah a kichamna ding hi ichan ham khat a asei vang uva hi mipi ho hin alungkim tapouvin, mipi ho hin adei tapouvin, Meitei hon Pangal ho hi kichepna einei u ahi, eilungthim bol u ahi, Arambai Tenggol hihen, ahilouva ahile Meitei Police hijongle keihon tahsanna imacha kanei tapouve. Hijeh a chu ahithei ahile tua athatna kingoh, akiman ho jong hi that uhen ti chan geiya hi thulhuhna ana nei tauve ti ho jong hi mu ahin, tuletua hi nasatah a Meitei le Pangal kikah a jong hi kiboina um jinga, Pangal hon jong athoh athoh jeng vang uva hi, hiche gal aum jeh a imacha kisei nom lou ahin, ahinla tua hi Meitei hon Pangal ho hi ui le ahcha banga nanop phat phat nule nithat uvin, nanop phat phat le nikhen uvin, ahinla tua vang hi kimoh vet talou ding ahi ti ho chan gei hi thuseina ho jong ana nei uve ti jong chu mu ahin, hichea hi gave leu chun hichepa hi ahin, tu chunga atha pau hi, aban le hiche chungchanga, hiche case chungchanga jong hi police hon investigation abol uva, aban bana hi mi amat doh doh jeng u ahin, hichea hi United Meitei Pangal kiti ho hin thusoh khat ana bol uvin, case jat chom chom, section jat chom chom ho hi ana pankhum uve ti ho jong mu ahin, ahinla hiche chungchanga hi Arambai Tenggol hon thusoh ahin bol kit uvin, hiche muna hi Arambai Tenggol Unit 27 ho hi um u ahin, amaho hi aphatmo lheh vang uva hi akivaipoh dan u hi ivet na hile, agamsung uva athunei mama, police sanga jong thunei jo, a CM, a MLA, ahilouleh a PM ti ho jong hi amahon athuthu a apei uva, kangla akou uva, amahon hiche seiyin, hichea promise bolin, nabol louleh nakithat ding ahi ti chan geiya gihna abol uva ahile, abol ngamna ho hi ipi jeh ham tile, amaho hi group khat bou a um u ahi. Ahile tunia eiho Kuki chate hi ipi iti tauvam ti ahile, amun amuna, alhang alhanga hi amin chom chom ikisah uva, hiche ho jong chu kitoh kit lou ahin, hiche ilhahsapna khat u ahin, hihi lang hile tuchung igalboina ho hi nomtah a, bailamtah a eihon Union Territory with Legislature ikimu thei u chu gangtah a, ahivanga mipi jong ikitoh lou jeh uva chu hung hahsa ahin, ahinla Arambai Tenggol ho hin a unit, a unit na abol uva, Korounganban alamkai a, hitia hi pan alah jing u ahin, ahile hichea Arambai Tenggol Unit 27 ho hin ipi asei uvam tile, hichea kiman ho hi masanga chu Arambai Tenggol ho hi ana mat uva hijongle, ana kilep uva, galboi jeh a chu police hon amat u hijongle, keihon hiche hi keiho toh related kahi pouve ti chu, Arambai Tenggol ajao lou, Arambai Tenggol min amanchah uva, hitia chu na atoh u ahi ti ahi, ana kilep jiu ahin, ahinla tu chunga hi igalboina ho jong hi atamjo pi hi athip dan a hi um a, eiho jong kithip, amaho jong kithip, kikapna hi thip jep ahin. Hijeh a chu amaho hi jam thei talou ahin, ahile hichea Unit 27 Arambai Tenggol ho hin aseinauva chu ahile, hichea kiman ho hi police in hoitah a khol intin, iti ham khat na, hichea hi keihon ingaichat uva hijongle, keihon jong hoitah a cooperation kapeh diu ahi, ti a jong hi Pangal ho hi alhamon uve ti jong hi mu ahin, ahinla Pangal ho hi alungkim pouvin, a case hi Manipur Police khut na kikoi ponte. Ajeh chu keihon Arambai le Meitei Police ho hi katahsan pouvin. Hiche hi NIA ahilouleh CBI in a case tan hen. Hiche ho jong chu gotna hoitah a pe hen ti ahi thulhuhna anei u ahin, Arambai Tenggol ho hin aseinauva hi, hiche chungchang a hi Meitei le Pangal kikah a kinahna thei, ahilouva ahile kivetdana thei langa hi seidau hitin, communal langa hi seipou hitin, ahithei ahile athemmo ho jong chu police in achungchang thu khol intin, hiche ho jong chu ama tatou a, ahilouleh gotna pe ding lom ho chu pe hen ti ahi, amahon thusoh ahin bol uve ti ho jong chu mu ahi kit in ahi. Tuhin eiho gamsunga thilsoh ho hin jom kit u hitin. Hiche ihet diu ahin, tunai jep a date 12 ni a chu vangset umtah in vanleng khat ana pohkeh ahin, Indian Airline hi ana pohkeh a, hiche chungchang a hi eimi nungah khat Tahchanu Lamnunthem Singson ama jong ana jaove ti hi confirm ahitan, ahinla hiche chungchang a hi a inkote jong DNA test ding, ama hi along um mong hinam, ahilouva ahile along lah theina dinga hi DNA test dinga hi amaho jong ana kalsong u ahin, mi tampin ahilouleh Meitei media hon ajat jat ana thethang kit uva, anop nop ana sei kit uleh, eiho lang ho hin ina tahsan kit uvin, hiche ho chu ina sunjom kit uvin ahile, amaho inkon jong phamo asah nau tampi jong ana um maithei ahitan, ahithei ahile kanam mite ho media jahdan hi them u hitin, thil hi ihet chet lou khat hi mo seisei pou te kiti le, YouTube ma chu thang jenga ina sei kit uvin, Hills Mojo hon hoitah a hilchetna ahin bol kit uvin, hiche ho hi jou thu ahi bouve tia chu amahon hilchetna ahin bol jou uva hi neokhat kihung thip jep ahin, khuti louva chu ajat jat hi ina sei uvin, along ahin pogo tauvin, Imphal a alhut diu ahin, hiti khat ti ho hi ajat jat ina sei u ahin, mi khenkhat in hiche chungchang ho a hi iti accident ham, hiche chungchang ho jong hin sei in ti tampi i um uvin, hiche hi tuletu a vanleng accident pen a hi black box um ahin, hiche pa hi investigation hoitah a ahin bol diu, ama hi a engine fail jeh a accident ham, ahilouva ahile a pilot ho mitmo jeh a accident ham, ahilouleh technical fail jeh a accident ham ti hi hoitah a kihechen nailou ahin. Chule hiche vanleng accident a hi pasal khat asohcha ahi ti ahin. Hiche asohcha pa jong chu tua hi police ho hin aginmo kit uva, 48 hours sung hi thudohna dinga kijen jouva, 48 hours akijen jouva hi thudoh dinga hi akaidoh kit tauve. Ama hi police custody a akoi tauve ti ho jong mu ahin. Hiche black box chu ahin mu uva hoitah investigation ahin bol jou teng ule bou chun iti accident ham ti ho hi ihin het diu ahin, ahinla hiche chungchang a jong hi ga kisei sao jep hen lang hile, mi tampi hin masanga hiche tobang ana toh jong kidimset ahin, ahinla eiho nam sunga vang chu ana um kha behseh poi, ajeh chu eiho jong hiche laiya chu ana kikhangtou behseh lou, vanleng a leng kiti mihem chu amu a kimusang ahin, hijeh a chu hiche laiya chu eiho ina jao kha pouvin. Ahinla hiche tobang tohset ana tohna ho chunga hi investigation ahin bol teng u jongle, akhenkhat hin sum tampipi apeh uva, investigation bol hoi akam ahumbit jiu ahin. Tua jong hi hiche vanleng hi ga ve leu chun Tata Company in avetkol hi chu. Tata Company chu India a dinga jong ahao loi khat le aminche loi khat hi kit nalai chu. Hichea jong hi ichan geiya pan ahin lah diu ham ti ho vang hi hetthei ahipoi. Hijongle tuletu dinmun a vang hi a condition itobanga um ham ahilouleh ipi jeh a chu accident pen ham ti vang hi akichen chet kihe nailou ahi. Mi khenkhat in vanleng ho jong apoh in ahile ita tu chunga chu, chubang seh a chu meikong jing ham ti ho chan gei jong hi isei jiuvin. Ga gel leu chun India a patna London leng ding chu thao tampi apoh ngai ahi. Adan chu India gamsunga mun khat a pat a mun khat che ding ahile chun thao tamlou ahi. Hijeh a chu thao lhomcha cha a len uva, thao dim khat a chu, a petrol dim ahilouleh vanleng thao dimset na, khatvei athun dim uva chu alen uva ahile lhung chet chet thei ahin. Ahinla tua hi ivet na ahile, mun khat a pat a mun khat kinga ding ahilou va ahile, ajotna ding gam hi gamla mama jing ahin, hijeh a chu thao tampi jong hi apoh u jong hi maithei ahin, hitia chu akhi teng le ahung kon ahile thao ana tam poh jeh a jong chu, hitia chu nasatah a ana suhkhah ahi, akong hi ding dan ahi, ginmo ahi ti pa chu gah hetthem na diuva isei u ahin, ahinla, tu le tu a accident dan chet vang hi kisei thei lou ahi ti pa hi, iga kihetsah u ahin, aban le hiche chungchang a KSO hon jong thusoh ahin bol kit uvin, hiche thusoh ahin bolna pen uva hi asei u chu ahile, tua Tahchanu Lamnunthem Singson ama long hung kipohna dinga hi, a inkote Meitei gamsunga chuh ding chu anop lou jeh uva hi, Dimapur Airport a hi ding, Dimapur a kona hitia chu Kanggui hin lhut ding ti hi tohgon um ahin, hijeh a chu hiche chungchang a mipi ho kigot ding dan ho asei u ahin, hiche va hetsahna ho ahin bol u ahin, airport a kona, Dimapur Airport a kona ahung kipoh teng le hitia hi um ding ahilou le mipin hitia hi pan ilah diu ti ho chu hiche va hi KSO hon jong hetsahna ahin bol uve ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin, aban kit na chu ahile, hiche chungchang a COCOMI hon thusoh abol kit nauva chu ahile, hiche jan hi a ana bol u ahitan, amaho hin DNA ho jong kichai nailou, tuchan geiya hi ama jong hi, a inkote toh a DNA matching hi amu nailou ahin, hitia chu along ahin poh diu ham ahilou va ahile, ama thalhenga chu hiti khati ti ho abol diu ham ti jong kihe nailou, ahivang Meitei te hin hitia chu, amaho mi athinu Nganthoi atiu, Nganthoi Sharma atinu toh, tua Tahchanu Lamnunthem Singson hi Imphal Airport a ngah ding, hiche na a hi ahung na diu le a inkoten ahin kipui na diuva hi COCOMI in permission kape uve, ahin kipohdoh thei uva ahi ti ho chan gei hi asei uvin, hiche ho jong hi ivet na ahile politics hi chu itiham khat na hiche, along ho chu Imphal a hung kipo ta hen lang, Imphal a kikoi hen lang hile, ven, Indian government koma asei ding dan chu kati hi. Hiche veuvin Manipur gamsunga chamna aum tai, khat le khat kikah a peace aum tai, hiche hi approve ahi ti ho hi ahin sei theina diuva chu hiche tobang tohgon um ahin, amaho permission ipeh u angai poi, Kuki chate a dinga kijot tona hah lou ahi. Lamka lang ahile, Aizawl a airport iman thei u ahin, Kanggui lang ahi teng le Dimapur Airport iman thei u ahi. Hijeh a chu kanam mite ho, hiche ho themthem a Meitei ho kiphatsei theina ding le Meitei ho decision a i on lele phat u ahipoi. TSA hon thu aso uva, compensation athum ho bang chu ivet na ahile jachat um lheh jeng ahin, ahinla hichea tohgon nei ho chu koi ham ti jong chu ihet soh kei u ahin, ajeh chu amahon Kuki chate demna a thu asei jing jeh uva chu mi thum mi li kiloikhom ho chun ahin jih u ahin. Hiche chu ihet them u angaiyin, tunia kanam mite ho Meitei khut noiya kun phat ahi naipoi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Aban le tua hi Indian Airline in jong, Air India in jong katina, Air India in jong tua hi Manipur, Imphal khopi sunga airport a kona, Manipur Imphal airport a kona hi service bol talou dinga lahdohna cancel abol tauve, discontinue abol tauve ti ho jong hi mu ahin. Hiche dungjuia chu tua jong hi amahon asei be nauva, hiche vanleng accident jeh a chu hiche hi kiladoh ahipoi ti, hiche toh chun relate ima aumpoi. Tu le tua Imphal khopi sunga Imphal airport a kona, Imphal airport a kona hiche akiladohna pen hi ahile, thahsep ding, ijakai ho check ding aum jeh a kiladoh ahi ti ahi asei uve ti jong hi mu ahin, hijongle tu le tua hi ivet na ahile, hiche Air India in tohgon anei ho jong hi amaho minsetna ding ichan ham khat a hung um thei ahi phat na chu, agangthei pen a hi alahdoh dan uva hi akimu in, aban le tua kana sei jing pen hiche, hichea iga het thei diuva, khat kasei be nom chu ahi ahile, hiche hi Air India hi Tata Company, Tata Group in avetkol ahin, aban le masanga hiche Imphal Airport hi international a akhel u ahin, international ahin muna jong hi naicha hinalai ahin, ahinla hiche laiya chu Milong kahepoi, Meitei kahepoi, Kuki kahepoi, ibon uva ijot uva, hiche lai muna chu kitou ji a, hita chu, hiche lai muna hi kipandoh ji ahin, passenger jong tam mama ji ahin, ahinla tua hi ivet na hile, eihon jong kijotpi talou, passenger hi lhom mama ahitan, ahinla Tata Company ho chun hichea vanleng ahin sol uva ahile chun athao tampi asen diu, aban le amaho kiginna bang chu hitalou, international airport hijongle a passenger aumlou tengle chun amaho dinga chu ichan ham khat a loss hita chu, loss ahi phat na chu amaho hin tua hi Imphal Airport a kona Air India vang kiladoh ding ahitan, aman lhom ho vang kichesah jing ding ahi tia hi thuphon abol uve ti ahin. Air India hi India a dinga jong, iti sei ding ham, standard loi ahin, aban le aman tam loi ahin, hita chu amahon jong hoitah a economy hi avetsui u ahin, ahinla Imphal gamsunga kona, Imphal Airport a kona a passenger mu jat le ahungna ho hi ahisap mu le, loss a kigel u ahitai ti chu, benefit momo mu talou ahi phat uva chu hichea kona discontinue abol u hinte ti vang hi ginchatna lentah aume ti chu ihetthem na diuva iga sei beu ahin, ahile tuhin Milong hon Kuki chate akichat dan le Kuki chate chunga a-engset dan, athangset dan ho neocha ga sei leu hen. Burma gamsung hi boi mama ahin, kum ijat ham khat sung hi hung boi a, junta ho hin, mipi ho umna hi bomb amo kikhum uva, PDF um talou, ahilou vaile milham um talou, student um talou, office um talou, hita chu anop nopna hi bomb akhih jing jeh uva hi eimi kho tampi hi India gamsunga kihinso ding deina hung jamlutna relief camp taima hita hi cheng u ahin. Hita achen ban uva jong hi government a hoitah a recognize kibol a, government in hoitah a list ala a, hita chu cheng khom u ahin. Ahinla tua hi Milong hon masang peh a nacheng ho jong imacha seidoh louva, ahinla tua hi Burma gamsung ahin, India gamsung ahin, ima eilo theilou phat uva hi ahithei ahile Indian government kitil henlang, Indian government in action la jole ti langa hi policy abol uvin, nasatah a hi Kuki chate dem theina dinga hi, hiche hi ahi refugee hung lhai ho, Kuki chate hi atamjo pi refugee hung ahiuve, hiche refugee ho hung jeh a hi Manipur gamsunga chamna um theilou ahi ti langa hi nasatah a Indian government henga hi Kuki chate nasatah in ihehse uve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu Kuki chate hi tunia hi ipankhom u angaitan, ihat u angaitai, ihat louva ahile hiche tobanga min ihin he ding, nikhat tengle Indian government in jong ahin tahsan ding, hiche dinmun khat hi hung umdoh thei ahi ti pa hi ga het theina diuva ihin jaosah u ahin, tuhin TTC ho thusoh ga ngai kit leu hen. Hiche hi, President, TTC President, YT Haokip in thusoh ahin bolna ahin, ti chu press release ahin bolna ahilou vaile, Narendra Modi le Amit Shah hita chu lekha direct a athotna khat u akimu kit in. Tulai hi, hiche press ho jong hi ivet na ahile, achang le tahsan thei tahtah jong ana hi ji lou khat jong hi aum jin. Amasa a chu janhi video kahin seina a chu Lamjathang in hita hi, PM pa ahin, Home Minister pa ahin, direct tah a lekha athot in SoO SoO agreement ho hi extend bolpeh hiuvin. Hiche ho chu nabol uva ahile chun nabol ngeingei ule, thinglhang gamsunga hi volcano hung pohkeh ding ahi. Hiche volcano chu nanghon planning nabol bol jing u ahi ti ho chan geiya hi ana sei e ti ho jong chu ina sei u ahin, tuni a hi Thadou Tribe Council ho mama in thusoh ahin bol kit uvin, press release abol nauva hi, hiche i vetna hile Narendra Modi le Amit Shah hi lekha ana thot kit tauve ti hi mu ahin, hichea asei pa vang hi athu hi ahoi lheh jengin, ahinla hiche atahtah ahi ding ham, atahtah ahilou ding ham, confirm jong kibol theilou ahin, ajeh chu hichea phone number pe be u hen lang hile chun ki confirm thei ding ahin, ahinla hiche press release ahin bol tah jeh uva chu mipi vet dinga ahung sohdoh tah jeh a chu tuni a jong hi ina sei diu ahin, hichea amahon asei nauva hi ahile point tampi um ahi. Ahithei ahile keiho hi nanghon statehood neipeh diu ham, Union Territory neipeh diu ham, ajeh chu masang laiya Kuki chate history nanung vet u angai. Masang laiya 1947 a pat a Kuki chaten gamtum kidel a, KNA min mangcha a gamtum ana kithum jing ahin, ahinla Indian government in tuni chan geiya imacha neipe pouvin, neijou lhep jing uve ti ahin. KNA ti chu Kuki National Assembly min a hi Kuki chaten political fight ana kibol jing ahin, neipe pouvin, ahinla tuni a hi Naga te napeuvin, Mizo ho napeuvin, Khasi ho napeuvin, hita chu amaho bon napeuvin ahile, ipi bola keiho neipeh lou ham? Keiho hi 1942 a pat a 1945 chan geiya Indian National Army a jong hi Kuki chate mi phabep in pan kana lah u ahi, ti ahi, hichea hi ana seiyuvin. Hiche hi Netaji Subhash Chandra Bose makaina noiya 1942 a pat a 1945 chan geiya hi Kuki chaten jong ajatel a pan kana lauvin, mi tampi jong kana thiuvin, ahinla hiche ho hi Indian government in ipi bola tuni a hi refugee neitiu ham, ahilou vaile gam neipeh nom lou ham, agangthei lam pen a hiche hi neingaitopi diu ahi ti a jong hi thumna ana bol uve ti ahin. A point hi hoitah a ana sim leu chun ahoi ahoi ahin, athusei u hin a, adih adih ahin. Ajeh chu amaho hin India history a kona hoitah a ve leu chun tua Khasi, Garo ahiloule Naga, Lusai kiti ho hi labour maimai ahiuvin, labour maimai hon bon tunia state anei ta ahile keiho freedom fighter ho hin ipi bola tuni chan geiya gam neipeh lou ham ti ahi, thudoh ana nei uva lekha hi ana thot u ahi ti pa chu iga het thei na diuva ihin phondoh kit u ahin, athusei u hi ahoi lheh jengin, hiche tobanga hi inam lamkai ho hin masanga pat a ana bol diu hiche dungjuiya hi mipi kiphin hen lang, tunia hi SoO ho ngansi louva hi pan kila le pha ding ahin. Ahinla ilamkai khenkhat ho hi gah ve leu chun hichea jong hi Kuki Human Right Council ihi kit tauvin. Hiche itia kiphudoh ham ahilou vaile itia ana um ham ti ho jong hi kihe behseh lou ahin, ahinla amahon thusoh ahin bol tah jeh uva chu, amahon jong press release ahin bol kit tah jeh uva chu, hiche jong hi ihet thei na diuvin gah sei leu hen. Amaho point jong hi ahoi ahoi ahi. Hijongle hichea point hoi tahtah apeh vang uva chu ihet diu khat chu ahile, SoO ho hi eihon political talk a pang ahi, Indian government toh kihouva kingansi ahi ti ahi, ipan pa vang hi ipang khel lheh uve kati nom in ahi. Ajeh chu, janhi video kana sem a jong chu Sahil Kah in hiche Indian government in SoO ho camp suhbei ding, ahiloule chondoh ding ti ho aseina ho chungchanga adeilou dan ho thuphon ana bol ho chu, SoO le Indian government kihouva eihon ideilou dan u isei pau jong hi adih thei poi tia chu kana seisa ahin. Tunia hi Kuki Human Right Council hon ahin sei kit thotho uvin, hiche langa jong gah ve leu chun buffer zone ja ding ti ho vang hi dih ahi nai. Ahinla SoO ho camp chondoh ding ahilou vaile, hitin bol ding, hutin bol ding ti ho hi demna abol nau ahin, hiche hi alangkhat a sei dinga chu mi akihou tenin akihouto uva political talk nei ahiuve iti uva ingansi uva ahile amahon akisei ding dol u chula. Ahile hiche isei ding thotho uva le ipi bola SoO ho chu ingansi u ham? Amaho face to face a kihouto uva, pha kisah uva, pha asah lou uva hijongle face to face a chu kisei ding dol le. Eihon amaho kihouna jouva, aning langkhat a eiho hiche i penpen pau hi, i ngolna ho, i kisuhlat u hi kati nom jon ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, tuni a hi kasei chu, hoitah a ngai leu chun, SoO ho hi eiho movement a talk nei dinga i lhen diu dol jong hilou ahi. Itiham khat a Indian government hung lunghang hen lang, SoO ho chu seima louvin i chaidoh pi jing u hen lang hile, thingnoi ahiuvin, amaho terrorist ahiuvin, hijeh a chu kikap ding ahi ti kichai jeng chu. Ahivanga chu mipin movement kinei hen lang le mipi chunga chu khut ahin lhau le eiho dinga chu step hi chu, eiho dinga chu panchahna thei step hi chu. Kikal bebe, kikal bebe tin, achaina le i lungtup pau chu i molso thei u chu. Ahivanga amaho chu a background ga khol leu chun, hiche SoO in tohgon anei in, ahilou le gamtum anei hi ti ho kihe kha lou chu. Afghanistan gamsunga Taliban hon alah banga chu thingnoi ho lamkaina a i bonchauva thal kichoi kit hen lang, Indian government kikap jing hen lang hile vang chu, alangkhat a hinge, SoO ho lamkaina ahi ti a kipang thei chu. Ahivanga tunia eihon i thum pau hi i vet na hile, mipi kivaihopna, administration chom kadei ve ti hi chu. Hichea chu eihon SoO ho i lam, i kilamkai sahsah jeng uva hile, hoilai a chu i politics pau chu i jui diu ham ti hi tunia lamkai ho kadong nom in ahi. Hitia hi i bol thotho diuva, i dem uva, pha i sah lou uva ahile, lamkai u hitin, eihon bol u hitin, mipin lamkai leu hen, ipi bol a, tunia hiche tobang complain ho hi um ding ham ti kaseidoh nom in ahi. Hitia hi SoO ho i kilamkai sahsah uva ahile, phat khat le i political talk ho hi hung fail ding ahi. Hijeh a chu amahon, hinge SoO extend abol diu, a camp ho semphat ding ahilou le, a camp suhmang ding, a camp tunbe ding ti ho chu amahon kiboipi tauvinte, ahinla tunia Kuki chate, Kuki nation dinga separate administration kithumna a hi, ahithei ahile thalchoi ho jaodao hen, mipi joh in pan kila hen. Hiche chu i lah thei uva, state government i suhmang uva ahile, ada acham louva Indian government hung intin, nangho gamsunga hi law and rule aum tapoi na. Hiche chu aum talou uva ahile, hiche i sem u angai, i hin sempeh diu ahi. Akhuti lou uva ahile, eihon kisem u hitin, hiche nei phondoh peh uvin ti ahi, i kiphin joh diu ahin. Ahinla tunia hi eihon separate administration kadei uve i ti uva, ahivanga state government henga compensation kithum, ahilou le state MLA, state government noiya MLA hon a leader ding kichu nalai. Hiche ho chu hoilanga eihon lolhinna i mu diu, imacha kimu lou ding ahi kanam mite ho. Ahithei ahile, i lunggel u khel u hitin, i panmun ho khel u hitin, a talk ho hi khel u hitin. Tunia hi mi khenkhat in i sei ahile, i lamkai ho, I mean kisei da tan tin, i lamkai leader ho, them i sah mama hon thu asei uva ahile, keihon talk kana nei uva, akeh khat che kahi tauvin, tua hi kithah pat ding mipi movement i ti uva ahile, abula i kipat kit diu ahi, ti ahi, mipi a, ei lhep lhah kit u ahi. Hiche hoitah a mipi hon gel leu chun, tu chunga hiche talk i nei nauva hi, hoilai a chu akim i gei u ham, hoilai a chu akipatna ahilou le, achaina i phah got u hitam. Hoitah a gel leu chun kipan nailou ahi Kuki chate. I talk u hi, imacha kipatna um nailou ahi tuni chan geiya, hoitah a gel leu chun. Jan hi dunga nivei atoukhom nau jong chu gave leu chun, meeting hi bou chu, hiche chu meeting a chu ipi sei uvam tile SoO extend le extend lou ding, ahilou le stipend bol, stipend pe lou ding, hiche ho chu hi chu. Ahivanga Kuki chaten Union Territory with Legislature i muna diuva chu ipi kisei am, kisei lou ahi. Hiche chu ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, mipin pan lau hitin, i gamsung uva hi state government sumang taute. Hiche state government i sumang louva, Meitei government i sumang louva ahile, in gam lha a chu, hoilai a chu, eihon government i kimu diu, Mi government noiya kium a, mi government hoitah a function leu lou a chu, iti eihon Kuki government i phu thei diu a. Kiphu thei lou ahi. Hiche phudohna dinga chu khat chu suhmang ngai ahi. Na suhmang lou ahile chun, ani ni a na nei thei lou ahi. Hiche i hetthem u ngai ahi. Tuni a hi, keiho akim ka gei tauve, keiho hiche chan gei i phah diu ahitai, keiho panlahna jal a, hiche lai chan i gei tauve, imacha kigei nailou ahi. Akipan jong kipan nailou ahi. Tuni a mipi kipan u hitin. Hiche ho jouse chu hin khah leu hen, alampi khat hung doh tauve ta. Hiche teng le chun akim i gei tauve ti leu hen, kilom chu. Tua, tuni a hi, Meitei ho toh i chenkhom lou bou u ahin. Adang ipi, Kuki chate i movement uva hi, akim i gei nau, ahilouleh, abul a kipatna, ipi um am, imacha umlou ahi ka nam mite ho. Hitia hi, khat le khat, ei phatchomna dinga, kilhep lhep phat ahi tapoi, i nampi phatchomna ding ngaito hitin, akoi, akoi ihiuvin, aching hin, athem hin, amol hijongle, hoitah a pangkhom u hitin, natong pan leu hen, i lungtup u hi, i molso masat diu ahi ti joh hi ka seidoh nom e. Tuni a hi Kuki chate movement, akim khat geina jong a um pon, akipatna jong a um nai pon, kipan jong kipan nailou e. Mipi movement i ti uva ahile, abul a i kithah pat diu ahi ti pa hi, hoilai a chu i kipat nauva, abul a chu hoilai a chu i nungchonna diu um am, imacha kinungchon deh lou ding ahi. Tua i umnau ngai ngai uva i um diu ahin, ahinle i hung kipat tahtah uva ahile chun, hiche teng le chun, hiche vang akipan tai ti pa chu hung umdoh ding ahin, tuni chan gei a vang, kei mitmu a vang, imacha akipatna jong a um pon, akim khat i geinau jong a um pon, imacha hiche tu chunga talk i neisah ho, i ngahsah lou uva ahile chun, i nam sung u vang hi tahsan umlou ahi ti hi achaina i ga sei thei u hintin, i hetthem soh kei diu ka tahsan in, tuni Kuki News ve jouse na chung uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.